subscribe channel Opik Project. Opik Project. Oh. Ada tembau si anu siku depan. Jangan lupa subscribe channel Opik Project. Opik Project.